Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Tiyambe tu program imeneyi ndikufuna tiyambe ndi ndakatulo. Ndakatulo imeneyi atipatse ndi mtsikana wachichepere kwambiri. Mtsikana ameneyi ali ndi zaka 10. Dzina lake ndi Grace Matemba. Iyeyo amachokera ku sukulu ya Chiwoko Primary School. Ndi mulilongwe momwe muno. Ndotali nzaka 10 tu. Akuchokera ku Chiwoko ndipo ali mu standard 6. Ndofuna kuti mundithandize pomuyitana iyeyo pomombera mmanja kupita kutsogolo pamene akukayanena ndakatulo yake imeneyi. Your Excellency, distinguished invited guests, ladies and gentlemen. An introduction, theme introduction, a tribute poem, ode to our teachers. A big hand, ladies and gentlemen, to Grace Matemba, standard 6, Lena at Chiwoko Primary School. Thank you very much. Dzina langa ndine Grace Matemba. Ndachokera ku Chilinde, ndimaphunzira ku Chiwoko Primary School. Ndi dzaka 10, ndili standard 6. Ndipo ndabwera ndi ndakatulo. Ndakatulo imutu wake ndi mphunzitsi ndi nsanamira ya dziko. Kuti dziko limene mapiko nkupululuka monga chomba nkhanga, ndimafuna mphunzitsi. Kuti livule ndekesha dziko nkuvala ulemerero wa noninoni, ndimadalira mphunzitsi. Kuti litukuke dziko ndi misewu yolukanalukana, zonsezi ndi chifukwa cha upangiri wa mphunzitsi. Aphunzitsi ndi amisiri osula ubongo kuchoka ku primary mpaka ku sukulu za kachenjede. Ndi nyasi m'maso iwowa koma ntchito za manja awo nzosalira kulozerana. Yawo ntchito amagwira modzipereka nthawi zonse kuthamangitsa mdima wa umbuli kwa ophunzira. Kuti pamwina pamawa mbewu yabwino nkudzaphukira. Mphunzitsi ndi nsanamira ya dziko. Ndi ndani mwana wa munthu sangapereke sawacha kwa mphunzitsi? Inu mwina simunamvepo koma maumboni ochuluka akuperekedwa. Apresidenti athu amasomphenyawa, inde inu Dr. Chakwerawa. Nduna zonsezi izi makhumucha tikwaona lelowa, amisiri ndi maprofesa ali kholopeto kubala kwa nyembawa. Anamwino ndi madotolo amachengetera thanzi lathuwa, azisudzo ndi amasewera amatikodolera chimwemwe chodzaza m'masayawa. Zonsezi ndi zipatso za mphunzitsi. Ndiloleni mbiri ya mphunzitsi ndibukitse. Khama lanu ndilo lidandidziwitsa ine kulemba ndi kuwerenga. Nyali yomwe mudayatsa mtima mwanga ndiyosazima. Chikondi chanu chili ngati maso asomba woona mbali zonse. Tsankho mwa inu mulibe potophunzira aliyense mumapatsa chikondi ngati mwana wanu. Ndinu ulalo owolokera kuchoka ku Lodebala, ngakhale dziko likulemereni, ntchito mumagwira mosanyiyirika. Indetu ngakhale mu nthawi ya chuti. Aphunzitsi ndithu ndinu nsanamira ya dziko. Oh yes, atimangoyenera kutero koma zokongola kwambiri. Oh yes, a big hug from the First Lady herself. That's awesome. Awesome. Zikomo kwambiri. Aha, izozo sonzofunikira kwambiri. Chithunzi ichi chofunikira kwa basi. It's a memorable day today. Grace Matemba, thank you very much. Mwaziyimirira kufotokoza ndithu kanakhala kuti kumaliza program tikanangoti yatha. Chifukwa afotokozatu zonse kungoziomba nkota zonse mpoimo imodzi. Inu tiye ndimombere nsoni m'manja.
Zikomo kwambiri olemekezeka president. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.